Keila poolkaitse on Robert Lepik, väga raske mäng, viimane telemäng sel hooajal, 3-2 võit, sina olid kohtumised teise värava Keila eest ja aitasid meeskonnal tagasi seda võidusoonel saada, võtta see mäng palun oma sõnadega kokku. Noh, eks see oli seal ta omamoodi raske mäng ja mõned pisivead tulid meil ka sisse, aga ma arvan, me saime hakkama ja näitasime Keila hinge ja 3-2 võit on tubli saavutus praegu. 1-0 eduseisus olite päris pikalt, aga siis 2 minutiga Kalju suutis kuidagi ise hoopis ette minna, mis sel perioodil toimus ja kuidas siis ennast suutsite jälle lõpus kokku võtta? No eks seal tuleb vaadata võibolla kaitseliinile natuke otsa, et jäeti mõned mängijad võtmata ja lasti nii lihtsalt tulla täiesti. Aga ma arvan, see, mis me jalule tõi, oli see nii-öelda tahe võita ja tahtsime nii-öelda need 3 punkti saada ja võtsime ära ka. Seda tahet vist näitas ka see, et kui sa lõid nurgalöögi järel peaga teise, siis mingit tähistamist 2-2 ei andnud mingisugust rahulolu. Sa võtsid selle palli, viisid kohe keskpunkti ja mängisid edasi. Et ilmselgelt 2-2 ja selles eelviimases mängus siin Kalju vastu teid ei oleks rahuldanud. Ei oleks. Et meil oli ikka kindel soov see nii-öelda 3 punkti saada ja meil on meeskonna siseselt eesmärgid paika pandud, et me pidime võitma selle mängu, nii et seda me ka tegime. Üks mäng on seda hooaega veel minna, kuidas Keila on selle esiliiga hooaega rahul, selle esimene esiliiga hooaeg 9. koht, mis nii-öelda tagasiside praegu meeskonna sees on? No ma arvan, et meeskond ise nii-öelda usub, et nad oleksid saanud paremini kui see 9. koht, aga eks on õppetund meile kõigile, et me suudame paremini järgmine hooaeg ja teame, mis on meie vead ja õpime sellest ja järgmine hooaeg oleme tugevamad. Selge, aitäh sulle!